Mwancho murigereria ritkuria rero bono kingendete kunya gutara mwana ebinyoro ngote nintere aumeiro mogotu oyomo amariko ni gawate banga mbasese niri bari bakubarenda abagotu matuka barabe bya nande nasometie ngakemo nga esiri nere asabagotu abagotu abange nyasaye ni gakwana baro directly. In fact ene lesson te ko bari murigereti chinse chiga abagotu omonene nyasaye niga kuba kugambana barabuo directly abagotu abange amaruira abo tari kurwari kunyagitari abantu abagotu abange nigo bakurwara nane nyasaye obabwene mysteriously lakini kenteke negeta kiruburendi asebare abagotu abange oise onya kubwate omogotu seino eida sokoro yago sokororia renda abantaba kiri baragukwanere nigo kirabe asobugima bwago ebasese niri bari bakubarenda abagotu kwa bwatu kirando gotera none kwanya machikiri ningo baterete ngaki basese niri bari bakubarenda abagotu aiga kanunda asende omongina nara omogotu a condition ya mete teribi ya condition ire pathetic te kuigunga ki nate unga nchu magnate ro omogotu oregai mongina biore buyama ntata biore buyani sana nondoche aye biore nondoche tindikara nyana macho timbwati gake omwana ngaka teriseri eri di monkora dake igo nondoche akaigo nondoche tinkoro chu ya ngaki mongina okurugwa basi kanyamuramba nkuru basi na batizetu basi kanyamuramba ko batizu nyaburu kwani nane sarango yande masoke mari karatu ile yankaransensa kwanyore sio kubwa kubozi mbali nerisi yasa bana mbara batatu badede abana ko bakwete dada abo kaba bura babere no muswati batatu namuka mura aba yemba mutunyete batatu bo mwana bora bade gatata base daya ikre batanga ti dagera maise daya kire batara ruka kurumambe turari kende yai abafite ekya umwana lente kombe kema mambi babi yoko mwana uyo na makoko turugura igo akiwa wana banku maiko boira batarete miakere ngubweto munga miaka tinkari kurgere nyani elibu mongno yabwate miaka 1000 elibu rombwa ngwande ngabana bago bagakwa akibi ababura bana mukabura babura batano na bana mukabura babiri nanda abandi bakwete batatu ba mukamumura nibo ngubona otigeire bana moiro no oyo mukamura ne oyo kuruku kwa boka nere mukamura ne no yo mugata tiona mate na ngiresi kaya Giresi no na giresi no oyo korenda ngiresi baba ngiresi naura oyo nero korento bokuma atara tetina bonko maigo amuka moko una bona batara lata na bona basakurara bona sumugetenche atadagira atake na baru na bo balenchare kubara nyore na wako bakakubali ababura bani tigabaden abake kuba batatu namuka mura bahemba kwete batatu bamumurore bano ndego tata yane maise na yakira bana tabonde bobenate kuwatebere buye mwancho murigereria ni na twalire na biregere byane byachirare pero mongino yakweresa nga enda ya chire imesi nchoyo enda ya chirare maise yare chire ma ya chirare mari ko buma ngo tukabisa mongino yabwate miaka moda ni mia emo ukidai kire mi elibu gwateba elibu date mongino yabwate miaka zaidi ya 100 mia a condition ya samete erembe bono ntikomanya nabaire buno mwana
embe mongino yachandikite noroche bnare ndagira tarari ngikwalire kurumambia mu ya ne ja umwana arente kombe kurumambia ande batarete ndabonda basekurara ma bana ngotengeti gwinjara kanyona bo nkoimuka bana yenjara gotengeti nande noromo ndoche nyasaye nagwanchite bakana nubwa chinguru andi ukuragira byakanga bono ore chinguru chinyinge bana muchikunda baba kurara iko batakwati nabo kurara kama nabaro batabwati kwarara nchara narara iko muna mocho nabona raire yo tro chese na ya kire pa akorolire mari nyabu ma se ya kire akorolire mongo it's not wise wonto kabisa abana baye bagakubonsi nakweresa bachikuru bagakubonsi abachikuru babere abachikuru bakwete batata babamura mukabo muraga kwa nabana baye batatu bane enda yade nane bakarundoka nane bakarundoka abane batano bakwete timwati bwana enda yane yaya Mungu moja ndatebe Mungu na mukaba murane omwana nakwete omuswati na akatigo omwana yomo muswati atana kucha ikaru akatigo omwana yomo kimetie sakita ngukulendete bono ndendete bono ningresi na kwamukoyo abo banendete ganga nakuru na tati yana yo nero mwana buyi okay nde tokonyo mongino wiga motegererio ndigereti nde tokonyo mongino wiga ndagera ondo tetomo no ni nyumba mete nyumba iga yani abana ro bakwa kabako konto bagwata maya umamire nyumba bano terueti ga kugwera bonde wa mongino yago twerwa yani bano ngutwerwa babege taneti nyumba na magenda yakimu maru na yasi nyumba wondo chibunere maru na yasi magenda nyumba yasi ko nkoso tole nyumba no so wante inga no ni misa no maita no ne sara manyite masuke maria kwa chene Mungu nana kwa nyori sio kwa bakuni Yesu wando na negisi maria mutati unanyasa basi manyite pi njena batise basi kanyamara bone chingri cha muri hanga tidiko chimis bone ngo chikoimo kana tengechu mwana bwato ko bakaniki ya tinkoika na sama tena go seneti bon no monto seneti ntaiba ntaroga na murigererie nisisiana ntachikoika nkanyora kabeso mwana bangu ntakatimoto ko babuata aba bana abake taimuka bamura aba tinia babake babakungu obakungu wikato babuate ndio ande wikato koletere ndagira wikuragire buya pakemia kirinya sayaranche acha kungira wika bona acha kungira wika mongina abantu bari bakurigireti iga bange bakurigireti abantu bari bakurigireti bateko gokonya bakoletere ndagira bate yango gibara gokonya bara ngonya utine ndagira bako ngonya bari nyambesa utine ndagira yuka bako ngonya bandetere ndagira yuka ne chianga tokoboibuya tokoboibuya no chuna bono sibeti kitamba kiago iga biya yange yago green uya ka dress yaka yaiga utengo gwebesa abana bacho iga nyumba bangura akoba batatu ko tukure yange ngia kayanga kaya kitamba ikia nyumba tukubekere bintu byagali abantu abamino bakurigire tiga iga ni maitenga bakore bakoretere nindagira tari bande dere ndagira batande tere tisu nabongurara yamana tigande te grace manchi muligire bana nawe tebinga nonde kenyore kia kanunda bado asingincho yo koremegane iga ya okonya abantu ese binyore gasinero motoete bono kinaro kore story ya mama nanyora grace oyo ontenga ki utago chatwende nkoroki mongino lega iga ubate michando nona ikirega nande buna to kwane nere igo muigwetu buna to kwane nere abatu acha kaigo yani okumesane karo kanyoro mongina buno yamete emyaka mingi buno iga amete conditioning iga okwande grace mongina gwata grace Grace yone nero musacha yakweta umwana ona kweta umuta isabiara agantiga igo bono nero mutangi ono obwo mumura umutokoro mwana onda yana timbwati akimungu grace
Teresa ngugure mungino. Mungino yo. Oyo mbaba bakuru kubasibika Nyamirambo. Lakini abanyora para ari narangakigamba tei akimonyora moko konyo mungino yo. Kiagera abamura baye basirete. Simbai ondite yora moko. Isabiaro yo. No nyata tasirete. Wono ntubwate no nintuchinchera lakini ndekereke ketokonyora komoretera tu. Wono na buriga bagikimuranje mokonyo mungina. No yekere yose kimubwate. Nanyare konya komenyeresi. Bono aiga ngakiara bono tutebyangu ikinyure kinga abamura baye bagakubonsi babwata abana babo barabumbaro abamuraba baba ebasirete pi tingo kwana njibeka twego abana basirete pi na mukaba muraba bere abana baba mukaba muro yone mba mutunya na barabu batatu abamura batatu nangina agakwa ina byaro yo gakwete umwana no nero mutagyo no yo inkoroka kwambuka nere amako kotibari gutubekana igo uriere ntabuta nere no mako no ere no mako mo tukuru nere bagutubekana okay grace kenda ya bona goteba iga yani tatu mintasirete nero mumuro yo monene omumuro kabere nero mugaka bumungino uri orari nera yo kwambuka atangarete gukwa buya kamana gukwa bona kwambuka oyo mugaka enera asirete no ibo mungino ere nabona ndagatiga abana bae nabake mbali kwinyara rindi buyego mungino uri nero korenda kondaiga muretera kindi bulindi bumungino ngakibuli bona senke asenke bulindi bumungino noboko wetoro tutabwatie besa kini nkiyora nyare gokonyeka akyakuragira wana sokuragira Kristo mtu babiri so mungino uri kwambuka ntara muretera kwambuka tara muretera naboko nyorari na makoko yo kwambuka nera atigitiro be nkirera alire era kurumambi echai yacha kurumano ikwamboka narengo muna mwandangiri gambo nari mugondo mungina nkulire nyama nabonkuria nguriali nkurinde nyane ri nabonkobeke nari maina nawo teneri ri arweta ri arweta amaina nkuride nkina ndo kuri ngiwanjete kuri tindi kuri twe na mabere ebibero montane ndabinkuri ne nyamiri ni dare nkuri nyamalini okay ne rini na magatara kokugurira ndi rero mbuya sa okugurira ndi orie ikira maria yesu ono era nkumugurira ndi ni ngokurira gose na mabere dini na mabere na bale moyo ngokugurira ndi lini ande nkugurira mabere rero lini ne enkoro ni namara ama uga yayo na dineda maina tai nguriya yeguriwa era nkugurira turu mungina lini na mabere abantu mbali batulirete chinse chiga nkiura take bakonye mungino yibona wikira igabona bukunya okonyara kwino gwateire koro njira kiturakore long term at least amatukanya saya mweto elio bolendi bwaye bobe buya nje nataka kwana kurume yane kake au baturigereti banyara gokonyo mungino yendagira hange gusikira matukaya na kumugurira kende nyumba tabwati kende kera kino na sakurara tabwati none nyumba hagotweru oko bachinjera chiteye bana bagete ngo tweru ba Grace nyombe unere gana no koma koroko turate banga bono sawa tu abantu bali sko iga bategerete banga Grace bante nga bono nje tokonyo mungino yo at least endagira obaga konyo rendaga kirenga ni nyombe iga no chiko muomere nyombe iga bebia at least ondora takobeka kiende no enge tanda kiya iga no ekende buya iga asa iga abe ne support endagira to kirenga ki asa matuko nya saya mwe na bonko nyara na bonko moroseri kira mbwate no ni runguri ngo moroseri ne na moretera kanya kunyu njira arachira kabaruka you are ready to commit na bonko nyara no ni taya tabwati egia kororera ngaki neribie komete neribie komenyete we nani nyasando china mwete wakachinguru kene kiyo na mente keyo mai kade magento na kurure ru nkubeka ukara wana bondi gotatu
Mwancho murigereria story etipuga story ngonya kuminonki mangana mange ono mogotu utahite gokonye mangana endagera ni maite ngana bo mokonye endagera ebituma ondura atake kugura none chi mattress ondura atake kugura no moito muyo mungino yarare ondura atake gokora none chianga ono burangeti chianga tomo boy biya kabisa none chibese ni wata nona match tubwate none metungi at least igo ebinte byonse ipi grace to kubireta otere grace yari tari kongibera lakini abana mbali bawo changibera ya bana mbali kongibera abana bali ga bakongibera abana babumura lakini mbakani kuba bade benyoma bakwaka ni engima mugire agakite kale kuma turarose binte bitubeke ubulendi bomungino yiga ngakibono ntobashyo ngibinte mbipera nyomba ondete yokoira na nindagira na bonkorosi na moretere none metungi na tukubika amachi mungino nyakonyoru mubamete nere nyombe mungino yibono nere byekomenyete okay wa nikubo tukuna bo ndaku mwana na tayo kunalite bo yana to chibwati ngato chikatu ba mia kirenga bwati na babwate mia na kintu ya bwatu singwantene ino mokende uyu naro mutangione taranyora bana mano no moke ngwani ai no moke ai na jenzi anya sana musene tinabwate chinguru mwancho muligere asa mabera manene nando gosorra yo tuligere chinsi chiga tigango tobeke koboko somungino yiga trisanya ole ndagera tali bintu binena atagito tete gosoma tete tikende ndagera biyiga grace otebiringa to support na bakoleta none kebuse awamenye mbebuya nyombe omubiya atrisanya bintu biroro tobeke yiga ona sakurara marangeti yiga none metungi atora na machine taya stima nera sai stima tereika ere kurumatari ama kokot abalende nalere stima gerare emete yachitekera omonto emete y'abanda batebe tubali batenete buna badureti bakaoni emete all right ese ngistimera ando mungino na batanyale stima igo tonyore none kero bukirya gisura kebekuga ororeraga kibutuko kero bugisura at least kebekuagu aya nabo goche kwa mokeri namokeri nandi mambi na murimeri nandi mambi kwa murimeri yana guoka boki bana mbobe iyo montara goite nyomba kianya guoka kikumurike igabukie kabisa iga conditioning ya sa iga busuya ya korbo it's very rare konyoro mochu aibono mochukuru mwana bo mumuro na manene rokwete isebiara toigweta yeko guti no yo babo yo kwaboka nero mokoti rero tangante go omwana one agacha koruko mwana orio baragocha tabuto nkamukuru tabuto bakwete guchi bakwete karakaga na kure nyore batari ange na kure asanga kola rwancha kwa oba konnetere ndaga no mwana tabe kola tare ndaga ananta deiga ndari na kwa boko tiro lero na te brinko kugorande ki mabere ninyama amani na makataro eta ingo gorande lero oranyu lero ande bani maita batekera baita baturigereti abarabon komenta bale esa goseni mungino menye miaki menge it's very rare nkole ngino ne kenyoro kinayo ndigereti no maite nga mungine mwate miaka miemo na 20 gochia utayo nunde tayo amaene ane kenyoro kinaro tayo yake tayo ninge buye kande yake wana yakaba au yo kwage ta ko gata gukwa ngata ri gora ko chakongere ta ko ngira buika mbo betata sango seniara no muntu seniri ande nchina hote uno kule ndo mogotu iga ama seniga go chasole na kwera sagali ngano abagotu abanya sango gambali na barabu anda maruira abona gotenga maruira abanya saya kuboletera ande abu na kyanyade ta igo kujo bakora ndakora nyole twindagiringa basi bigubuya kubo kyanyari igo bakono na mabuta ko to au jwada tata kuborera tore timatikene komento mwancho muligere egente kene tokonyo mungino iganyole ndagira endagira no ebituma no ne chigu nibere mbigo kura no mwaka somongino tumana chigu nibere
Kapsa igo muntu onyore na ndo chinabwata smura. Ya gutauri barua. Mura biki no nagaticha. Na no bori nyo rosiro nguri. Obori yo rosiro nguri. Oigo no ne chianga iga. Chianga daraja mbiri to kwenda onyore chianga no ne ribuga. To konyore bitenge biega bira munara arabike taribu. Ni nyombera ntwagiringa togocha kuira na gaiga. Tokoya chinguru elionya ariko koma. Ndura tokonye to support to nyoro ne tae. Yesola. Abo kubeka kwacha komoke nande mambi gwakoraki. Nande kwalimi. Mongna ntokwenda tuchiko korenchera ki toko konya. Ngirita korenta uyo mutangi ta korenta. Igona boto kwenda ntuti turuga iga twande tori ginchira ora turakoretere. Ikira Maria Yesu. Tiga Gracia kubwatere. Tiganko bwatere go. Tiganda bwata. Mwa bwate. Bwata bane. Mwa bwata nje bweka. Bwata. Na kiroje bwata ne. Bwata ne. Natabutominto. Abantu batatu. Tabutone na makokoti boy. Na makokoti. Uyo makokoti umutangi. Igo. No bwat wante no mata gotera. Tubekera ngo koma tukule. Dia de bororo. Masoge Maria woito nemo mungu na kwa nyote kisi. Ko wa ku ngule Yesu mwana na ne kisi. Maria mutatu nganya sauto sabera wa salia bona wa. Amin. Amen. Bia bono, tiato kol kuruga iga basvika talo. Ande tigangote. Basvika yancha. Ko batebi na mirambo. Ai gane nyumba ya Nyasaye. Eyo mone none. Osibyo moyo ni sa kyano kyanje. Eyo mone none. Na boy ngui. Ngora irande. Mancho morigete atkol kuru asikinyore kiga kya monchiri ekegotoka imea. Nyakoe wode yegotoka imea kitutu chache south. Lenda bagotu. Abo go karo mongna anchire ga kumulenda tiatumo support ya mulende elio. Wogima bwa epaka kaka Nyasaye. Sasa ko mirangire bweka. Yewana. Ikira Maria Yesu ke tomani.